Ҳабадуцәеи ҳандуцәеи, ҳаихшьцәеи ҳаишьцәеи ыҟоуп абра. Абри ҳахәқәа игылақәо ижәбо, абаҟақәа, анышәынҭрақәа, Ԥсҳәаа, Ҳаџьыԥсаа, Ашьхараа ирылҵын иааиқәаз роуп. Абри зыԥсзырҭақәа шәызхәаԥша, Ԥсҳәы аҭадриқәаз роуп. Аџьабаа збаз, арыцҳаҟара збаз, агәыхьра зкыз, зыдгьыл аанызжьны, зыдгьыл казрыжьны абра иаарцақәаз ирылоуп. Анцәа иҳумырбеит ауеиԥш џьабаа, Анцәа ҳадумыргылеит ауеиԥш џьабаа. Ҳазшаз изаҵәык ҳазлаиҳәо иоуп, ахраҭила акыдгылаз абарҭ зегьы ҳара ҳарзыразуп аҭынхацәа. Дырзыразхарааит, аџьанаҭ агәы рықәиршәарааит, ауагаҿыгәла ҳиҳәоит. Арахьаралагьы иаанхаз ҳагьы хара ҳцушма, иа маҷ ҳааиушма, ҳрышьҭацушеит. Аха ҳрышьҭацаанӡа амҩа реиша ҳкызааит, ишсҳәаз еиԥш, ауаԥхьала ҳабадуцәа рымҩа ҳақәгылазааит. Алабашьагьы изыску иахьа изшәсырбо аҿацәа рзыҳәагьы искуп, ажәытә рзыҳәагьы искуп, изхашлаз, иалзчиз алабашьа. Иаашьҭышәхых. Абыргцәа, ари сара уи аҿы снаӡаны егьоума, аха сара иалыскаауазари, сара иаасгәынҩазари, шәагьы ижәдырхра аҭахуп, иаашәгәалашәахра аҭахуп. Абри ҳԥсцәа роуп, ҳқыҭаҿы, Хәыжәду аҿы ҩ-нышәынҭрак ыҟоуп. Абри ҩаҵәҟьа сахьҭагылоу анышәынҭра, Ҩадаа рнышәынҭроуп. Ҩадыла иҟоуп. Иҟеит анышәынҭра лаӷьала, еилыхны иҟоуп. Ишсҳәаз еиԥш, еиҭасҳәахьеит, Аҳҷыԥсааи Ԥсҳәааи Ашьхарааи рыԥсжырҭақәоуп арҭ. Абзиара ҳамазааит иаанхазгьы изегьы. Анцәа ҳаазшаз изаҵәыку илаԥхеи ибзиареи ҳақәиҵарааит, ауила ҳиҳәоит. Азуадра ҳаманы, ааигәынҩыра ҳзеибжьаны, шьардаамҭа адунеи ҳақәзааит. Шәызуадахеит.